Muslim. Wonti kile o ga do Allah nabi ɲimme ke Yusuf alayhi salam, o ga xisani taxun ga me batu moxo be. Wori konan danga ken ko da xaranŋu be ni ga dangi. Nanti ay mari ko nanti fabu danga i gedi sanu 11 wori, a do kiyen do xason ŋa i giri du yanqandi danga moxo be. Wori konan danga no ŋa, nanti fabe ke di famu nanti renme ke annabi ɲimme ɲa. Parce que fabe ke min nabi ɲa, a tu nanti renme ke a ɲa sere xoore ya. Parce que Allah nabi ɲimmen tele du yanqandi sere danga, Allah nabi ɲimmen ga n pungu sere be garati. Fini filleyan. Mando ke ŋa nabi ɲimme suna ye kota nabi ɲimmaxu. U a ŋa kamma. Wori ko nanti Yusuf, nabi ɲan, xey fare ɲan. Mu'min ali Fir'auna de ken cebeti nanda. So xafin no xo ŋa andi ken pa. Wori ko nan danga sasa nanti, fabe ke mari ko nanti kundu a nan kama ngaran cugana gar digamun taxu, taxu, taxu me. Nemani be ni Allah gadi ɲaŋa da. A gadi ɲaŋa ma a xoxuni danga, a kisimi da xoxuni a di su kono da. Maga koyini nan tandan kama ŋor tuwana ɲana naɲi sere ma tuyindi fo. A kitun cu su a gadi fofo su taxunu no xumbe an patanti ɲanu no ɲa. Wori konan danga nanti sugo bogo fere senne kebe. Ken ɲi mogo bogo fallin xotte kebe fili kapanu ɲa. A ga Nabilahi Ibrahim, a di Ishaqa sari, Ishaqa ni Yaqubu sari, Yaqubu ni Yusufu sari alayhi salam. Kamani ɲi ma fay koyini way sasa nanti Yusuf, a di axi ke, i xibare ke, i histoire ke, kabo ko ɲani, walla kawafi ɲani, walla a gana lingana nati, Allah bana gankaxu histoire ɲana ngan kawanta, Allah bana gankaxu ngalla noxo, kawande taxasiye, tirindindana suda. Walla sere su ga histoire ɲa mulla, ke da mbaga taxasiye, an gan kawante taxasini, o na Allah teri kaga fu be kon. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. Kamani ɲi mari konan danga nanti, kuna ŋen pay, walla digan xoten pay, na tonto. An di Yusuf wori, a di axi ke histoire ŋa, simme ɲani, taxasiye ɲani, tirindana suda. Sere sugule fi taxasina, an gana fay. Te filmu ke de. Filmu ke tomunu ŋe fotandi ya noxo. Mais Allah terinka ga fu be kono ndanga, subhanallah. Allah ga taxasina noxo nke dan ken laga simme xore kita noxo Allah terinka subhanahu wa ta'ala. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة، ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. Axi Muslim. Wori simande xisan pamu taxurxo guɲa, taxurxo gobo. Wori ko an nga fabe ngedi yaxaru naxti beni yaxi. Yaxaru beni gedi tummu sar wori konanda. Fube gedi fillo sar wori konanda. Fube gille fillo tani saran wori konanda. Yusufu ma gedi, axa gedi, Yusufu di axi tugunne ke kita wori konanda. Wori konanda geri xir toxo ke di sababu be a geri sefe foni beni. Allah anatu. Allahu a'la wa a'lam. Wori konanda nanti. Yere, wori konanda nga fabe ke di tu nanti. Fo tugunnu ku filli. Gana ɲi ma ga kare gida do xirse ke toxo. A ri tu nanti gidi xoro ku beni ga kammu, i ga tangana lemunu ku moxon be, i ga golɲana lemunu ku danga moxon be, a xa xo xanuyenti maxa katti romunu ku. Yimo fagari ken tongondi sasa. A ti biren cimi Yusufu axini ngiri du toxo nanti a xoro ku. Tummu ke remmu, a do fillo fano, fillo fana ke remmu, a do filla fillande ke remmun pilli. I 10 mumancu, ke di tumu sar, ke di fillo sar, ke di fillo sar. Naxato ke fi tumu ɲa 10. I mari du toxo yere ti, an ni Yusufu wari, i do no i mari digame ke ko. A di fo a xi tugunne ke. Subhanallah, parce que Yusuf intelligent xoore ɲan, nabi ɲan. A do ron kuntu kuntu bana moxo. C'est sûr, mentu. Ron mo kuno xo. Allah ne fi to ana me daga moxo ni ko angi bakka me. I mari du toxo nanti Yusuf di a xi ke ga do Bunyamin. I ti kun. Yalli wo faaba danga dinan to wo kum. Wo faaba no kuwa mulla nan xoto wo ku. Malgré har wo goboye, wo do goboye nga moxo su, a hajun to ku, a hajun ku lomno. Wo do konan danga nanti, xanu yere mun xanu ye. A jongane gili kammu ɲana legere wududu. Wo do konan danga xan nanti, nalle mun xanu. Naam. Fonte, i soronti yo konan ma xanu ye, comme sare yaxarun moxo. Wo do konan danga taxandindin kara, nafxandin kara ni mugu nanti, yokko ye nga Allah ntan tirindi nanga nafxandin kara. Wo do konan danga nanti, an ga na ɲi kuyina su Allah tirindi nanga nan talongo ina xanga. Subhanallah, faren ken konan da hadisi noxonga, ar ken cebetini wodi. I mari du toxo yere nanti, wo faaba, an ko lemine di a xi ke di Yusuf toxon duran xere xere. Sora ken da ya batte. Ken palle, i da a xi ke xa ko. Aminanti ku, wo faaba ni yamul nan xoto woy. Wo xane jamanya. Wane xirsu, semben woy, woyana ferani cu deberini da, wan coxono danga, wayan tifini danga misale, i ku xamunde ɲa ni kiye, wan xamundini danga, walu 10 sonnen telle, walu 10 sonnan lini, wan rompanonga, wo xoro, semben woy, mais malgré woro wo sembe ke so a yaxen to, a yaxen ni i fo tugunnu ɲa. Watan na yugo xase su jikku ɲani ke, a di fo tugunnu. A demi fini ɲani kunŋu de. Kono Allah tene ge yimani digame ko ti andi wo faaba wa. Ti wo faaba. Ta karkilen ne be a gari a ga moxon be sondo men gari wore wore kitte be. I ti ken ni futunde ɲa de. Wo faaba. Ay futunde, a futunde ke xa bangante. Na ku fo tugunno xana no ku toxono. Wo faaba. I tan futunde ɲa. A wure feti nanta sankunte nanta anta Allah i kentu nanti faaba. Allah men jangi ɲani, ande be ɲimme ɲani. Mais, subhanallah. Usman wol mo gora ko ndame, na fo be ga 10, kati 10, wal 10, kati 10 do karko. I ti wo faaba, tayi futunde, a futunde ke xa bangante ɲani. Na fo tugunnu ku xanu, no ku toxono. A, keni mire bure. Kana kamani ɲimu gari konan danga, nan tan danga. Subhanallah, i ku ɲa xenni, dunadi masalaha ɲa, a do dunadin kite, a do sembe, i ya xen kenga, i tandi wo fabor, no ku toxono wolo ke jama nan xani katu kulomnu. Subhanallah, kene futunde ɲa. Wo xanan katu wo faba tirimbana bakka lomnu ku xanuye nga nan xanuye nan tanga katu wo xa. I fagar ke a xanu. Xa ke gana ɲa, ke ɲa ni kamma nga fi buriya. Fabe ngir kebe kore, i xoni danga nan tan shaytan won, an gel Adam remmen danga xonne, a xonna xumbangante ɲen. Subhanallah. I fatal kin na debere. Musibo na xusi kita. I fin konnen xosi toxi Allah kitaben noxo nga ga konin. Har gana ɲi fabe ngir Allah ɲa gida. I fin konnen paga xosi toxi. Wona Allah terinke subhanahu wa ta'ala. A ga fube kon wodanga.